Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta simu anúnsiu husi Ministru Finansas Rui Augusto Gomes iha Palásiu Prezidensiál Dili. Tersa-feira semana ne'e, Ministru Finansas Rui Augusto Gomes ho nia Vise-Ministru António Freitas, hamutuk ho Xefe de Gabinete do Primeiru-Ministru Azevedo Lourenço da Costa Marçal, hasoru malu ho Xefe Estadu Timor-Leste, José Manuel Ramos Horta, iha Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Ministru Finansas Rui Augusto Gomes ba jornalista sira hateten, durante reuniaun ho Prezidente Repúblika, ko'alia kona-ba rekuperasaun ekonomia iha rai-laran. Ami informa katak tema ita-nia reuniaun ba tinan ida-ne'e nian, maka ko'alia kona-ba oinsá rekupera ita-nia ekonomia hamutuk, no mós oinsá ita iha sosiedade ida ke reziliente. Reziliente tanba ita hatene katak ita-nia illa-oan ida-ne'e mós ita hetan impaktu maka'as husi mudansas klimátikas, tantu ida-ne'e presiza ita oinsá buka meius, hamutuk ho ita-nia parseiru dezenvolvimentu, bele aliña programa sira, halo com que ita-nia sosiedade reziliente, forte liu, bainhira hetan xoke sira hanesan mudansa klimátika, etcétera. Governante ne'e mós informa, ezekusaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, ne'ebé hamutuk ho orsamentu retifikativu por volta osan dolar amerikanu biliaun 3.4. Reportajen Silvia Nakate, Televizaun Timor Post.